tšau. Nüüd läks siis niivisi, et saime maja kätte ja siis kohe läksime Siimuga ehituspoodidesse, et vaadata esimesi asju, mida meil on kohe vaja, kui me tahaksime sinna majja sisse kolida. Kuna tegemist on tühja karbiga, siis puuduvad nii WC-pott kui ka dušisegistid ja muud sellised asjad, mida kohe tegelikult ju on elamiseks vaja. Ja siis nüüd ma lähengi poodi, ostan ära WC-potti, duši, otsiku, dušisegisti, kraanikausid, et me siis saaksime juba uuel nädalavahetusel tegutsema hakata ja võib-olla siis vannitoas ja WC-s juba mingisugused tingimused luua. Aga ma siis lähen seiklema. See hetk, kui ma kaotan ennast siia numbrite maailma ära ja ei leia õiget duši otsikut üles ja mõtlen, kas peaks abi küsima. Siin, kus lähed? Lähmegi ehituspoodi nüüd. Kule, mis me ostame ehituspoest? Mia, mis me ostame? Ämma. Mahla või? Mis veel? Kas Maiaga midagi? Mis me Maia Mia tuppa ostame? Ei tea või? Kommi või? Kas oled Maias, ma? Tegel. Päris. Ma ei tea, võtma sulle. Palun. Mis sa said? Mis sa said? Selle. Selle või? Jaa. Mis sellega tehakse, mida? Tupli oled! Kus sa teadsid? Värvitakse, jah. Kus sa teadsid, Mia? Kus sa tead seda? Kes see õpetas? Kus sa tead, Mia, seda? Kas sa mäletad, et sa beebina värvisid nii, või? Mäletad, või? Mina tahad ka olla beebi. Sa tahad ka olla beebi, või? Jah. Isi vaad. Isi vaadis minule. Sulle võtis sinisega või? Jaa. Kus sa tahad minna, Mia? Värvika sinna. Värvi ma tahad minna või? Mamma nüüd värvika. Kus sul on kõik pintsid ja asjad juba olemas või? Jah. Aga mõkki on pintsel. Aga milline on? Tubli. Annad rulliga peale. Saad pintsiga tõmmata. Või siis... Kas sa teed lollusi? Teed, jah. Milline struktuur sulle meeldib? Mida sa teed? Kõige või naas härgendiga? Või? Oled või? Siis proovid näeb uuesti. See on Tim. Proovid eesid korra vaata. Mie, mis olnud Tim teeb? Tööd või? Uputab üle äärid. Noh, nii saab. Nii, hakkad uut maja valima. Arvad, et nii hull või? Jah. Mis sa siim arvad, on uut maja vaja otsida nüüd? Peab uue maja otsima, siis järsku uhutatakse kõik üle või? Kindel või? Esimene õhtusöök on mu kodus. Kõik on lähenud. Käisin ainult korra Mial järgi ja kraane ostmas, sest kõik lekkis.
Ja siis siin on siuke magic vahepeal juhtunud. No, mis no, suurust plaadi meil? Hakkab lootust saama või? Mis meil plaadi suurust on? 1.20 m, 2.70 m. Aa, mis seda saame poole. Mis on hästi. Õnneks ei ole homme hindamist. Ei ole homme hindamist, jah. Täna palju parem tuju. Mis? Mul on terasi ka. Seda on. Saavad sa ka? Jah, on terasi võtlis. Selle puuri ma panin sinna maha. Kõik teevad tööd peale minu. Ma Millega seda läheb? Kõik teevad tööd. Mina olen visionäär. Misionäär? Visionäär. Miljonäär võiks olla? Miljonäär ei tea võtta. Jah, ma rahastan projekti. Ma ei Sa ei näe, jah. Miks me nii odavad materjale kasutame? Ikka tuleb kipsist teha, mis võiks pullast teha. Big moment. Paistab, et pot saabki paika. Otsa pead meie, mis Adil seda saab sisse poole kirjata. Kas need lähevad? Välja ei. Mida ma olen? Siin on meil teha. Väga varsti, varsti. Tervist, mina olen Siim. Siim, ja sinu number platsil on? 32. 32. See on, kas see on hea number või see on liiga kauge number? Ma arvan, et see on väga hea number. Suuremat ei tahaks. Küsin meile ka teed. Ja teed. Peegel on juba seinas. Nüüd on piltide kord. Ja varsti ongi WC valmis. On kallis või? Mm-hmm. On hea tunne, et esarum valmis saab või? No, ma ei saa aru, miks esarum peab WC olema, aga muidu küll. Sellepärast, et vetsus on esimene ruum on peaaegu valmis, et lamp on puudu. Selline ta meil sai. Nii. Mia, kas sulle meeldib meie WC või? Jaa. Kas see on ilus?